Puilano borom gwnang Executive Member, chini uncle Ananta Debbarmano kha kaham tei khulumung yapharo. Kha kaham yapharo chini Agri Chairman, Mwchang Amit Debbarma, tongo chwngbai chini Zonal ni Chairman, Vice Chairman, Social Activist rok, tongo chwngbai chini TTAADC ni Principal Officer Agriculture Doctor Mwchang Sabendra Debbarma, ZDO Khowai bobo tongo. Moncho o jaga tongnai joto chini dignitaries rokno kha kaham yapharo. Tei o amchaini chini takhuk tei bukhuksong. Oro krishok khorok bwswk tong ang oro nainani muchungo. Yak tisana oro bagwi oro krishokni phainai rok khorok bwswk tong. Please. Je krishok hai jara krishok ya yak ta tisana. Ang khe krishok ya, ang khe yak tisana. Tamni ang krishok sabo. Mai kul khlai chanai sabo abo sina muchungmani ang. Onek somoy krishok ya, krishok samungwi tubu hai. Ang agi nukha thangnai je sorkar krishok andolon khlainai rok Khowai sohorni jaga ek kani phan kwrwi borok rok netritwo rwo. Agartala sohoro Arundhati Nogoro tin tala nogo tongnai se krishokni neta andolon khlaio. Ebong emon andolon khlaikha borok krishok rok thani chada bo thumo hai. Joto krishok rok chada mano. Rwmang rwmang krishok kwswk kwrwi khai musuk kwmai thangkha norok khai. Chini para amchaio chwng cherai phuru musuk bikhi sogwi je bwswk khlai abono sindai sogwi, sindaino powder swnamwi se mwkhango phulwi gan mwsalainani je. A musuk kwmai thangkha khe tangwi kwmakha. Asol krishokno tubuya, nokol krishokno mano sujug rimang rimang asol krishok khe kwmai ma thangkha. Norok jara officer rokbo, please be careful. Real krishokno ma rwnai. Aro jara chairman, vice chairman wng tongnai rokbo, borokno bo ang sana muchungo, kebo nono phai sapaikha, "Mama, ano kaisa power tiller ridi." A power tiller no ang tei kaisa jaga phalkai 20,000 rang lab wngnai. Norok bo kintu sabdan ma tongo. Aigi Tiprasa bepar no bai. Nini bagwi power tiller nono tangwi riya. Nwng a power tiller no use khaiwi mai khul porwi mannani, rojgar khai mannani. Ang to sakno officer tongo, agriculture minister, bektigoto bhabe ang khub close borok hai. He is very close to me. Whatever I asked him till date, Jivan, he accepted everything. Oroni SA office jotono finalize wng thangmani pore, ang sakani amar ekhane ekta SA office nang. Shesh mesh bo saka প্রয়োজনে মোহনপুরের agri অফিসটা হবে না, Tulasiganj agri office khainai hinwi bo saka. Aboni wngnai kha. Champahawaro chwng berai nai kha. Bazar wngnai ang sapaikha norokno. Montri bai ang salaikha. Tender already chengjak kha bo, agami 9 tarikh o tender close wngnai. Tarpore no bujnai Champahawaro supermarket wngnai. Next, ang next bo sakai Behala bai. Behalani pore Asram bai. Aswk joratwi tabukni ang je keni oro ang khlai mannai, Bon bazar o jodi market, supermarket tangkhe, tei waisa jidi, ba waisa khomota man. Hwnkhe Bon bazar parni Bangladesh o phano pillar kailai mannai thangya. Rima mano. Ka neta rokno samung tangnani bagwi norok khe tamo chongna onek borok neta no samung tangnani bagwi vote rw mane nini nogo musuk bikhi khibjakya abono phung khe ang ta sa. Abo neta ni kaam, neta ni kaam sarbik bhabe Asaram bari o tamo wngnai. Borokni rojgar, kheto twi, himnani lama, tini ba oro RD ni executive engineer no ringjak, bo program boro nangma laini. Tabukbo koyek koti taka rang khoros khaijakya tongo. Land clearance manya bagwi abo khoros khlainai, kintu bo bo amchaio tabukbo himjaknai lamani problem tong, will divert ni. I today I tell you, tam khlainai. So, continuously chwng neta rok muchungo ang nong nogo nogo khlai tongphaina muchungo, khlaina muchungo. Kintu khoroksa leader ni life khub pathetic. Ani PS sora asukjak. Bihik bwsa khibi markha ang PS ang logi logi thang. Buphuru nok bubo thangnai miya horo bo to ekta o se kaklaio. German ni borok rok phaijak. KfW German ni ekta banking songstha ni borok India o phaijak. Hai forest minister bai miya guruttopurno boithok khlaikha. Tangwi Tiprasa bo bahai khe highway kinaro o dukan pat market khulok tangno boktita sasa bai. Ebong Germany ni Asian Operation Head Stephen miya darun bhabe chwng meeting khaikha bo. Stephen ang sakha, I have gone to Haryana, I have gone to Telangana, Nagaland, Mizoram, Meghalaya, kwbangma jaga thangkha. Kintu thik bhabe ano bujogwi je Tiprasa rok, indigenous rok, Forest Department bisingtwi tamo nang. Sir, you have made me understand. Nwng ano bujogwi mankha. Ebong nini kokni ek line phataro chwng thanglak, nwng ja naimani baki je 280 koti taka rang tongmani thik hai khe chwng tangnai. Ang bwswk khusi wngkha sani. When I came back, ekta o ang jokhon quarter o phaikha, twi kutung bai tubuwi, tei adha ghonta ma uansukha je today I have done my job, ebong phainai ek dui bochoro Tiprasa rokni bagwi kwbangma market stall ano thangnai sanmani abo ang tangman sinai. Ebong bo teibo hamjakha, aro officer rok sao, survey ma khlainai boro boro bazar khe, aro boro tamni survey nang ang sani. Tiprasa rok jekhane muya phal tongo, abono jaga aro tangdi. Borokno tikhlai tangdi khe boro boro khlainai. Omo leader ni samung. Ano tini oro Jibon Song chini SA Arpan Debbarma norok nukha khub borok kwlwi hai nung, Arpan no borok kwlwi hai nung, mui khumung khaklwi nung kha, ha? Khaklwi hai nung tongo, kintu bini bwkha khub kaham. Bo ano koyek din age thang sao, sir, chini aro vegetable show nai, competition nai, nwng phaidi, kisa chengsai di. Ang sakha, musuk de na puna bai khe sobji sob no chengnai ba. Musuk rok khe sa bada kopi rok khap khap chawi chengwi man kha na. Tobo sao haiya program kaisa wngnai. Ar phataro khe stall rok tongnai. Jani ja vegetable twi phai phunuknai competition. Kok thaisa thaini sai mannai. Hwnkhe ang gosibai. Tini oro phai nukphaikha, ang borok thasing fish fish kaisa sakha, je agami din chwng teibo kaham khe ma khainai ahaiya. Tamni bo vegetable show aswk huijagwi site city boundary ni bisingo dulai thak nugwi bada kopi twi tongkha bo. Ha? Abo ba hall o baisa ground o. Ha? Ekdike rwchap borok rwchap tongo, mamita mwsai tongo, sarinda tamwi tongo, wngman na jibon? For 10 hours, abo phungni simi ai, diborni mai chai paiwi, satungni bua baidrop jorani simi chengwi hor 9ta jorano vegetable show wngnani. Ahai khlai se borok time mano. Tabuk di borok mai chajak ya, tuku jak ya, oro koyekjon borok oro tong, tini tukuyai ma phaikha, borok 9 jon tong. Ebong borok mo program paiwi nogo thang tukui nai. This is not the way. Borokno best khe second half. Abo khe jokhon tukui musui mai twi chai, okay. Aro vegetable show chwng thangmani. Tini tei kaisa nukha je Tiprasa rokno ang siya agriculture doptor oro borok ano list rwkha, ang agi sa sao je power tiller ba baknai, 10ta power tiller bakjaknai tini. Paddy thresher no namna mai naknai da. Kwrwi kha chwng agi cherai phuru musuk ma bengo, mai mara baro. Kun kun somoi khe thutu twi no himbo hai. Ang bo khoroksa bo hai ang thutu twi no musuk bengnai jat ang. Twi bai la ho. A din tabukni cherai rokni swimani karon paddy thresher bakjaknai, jebhabe abo mai boknai ai tei phlap phlap phlap. Abo asole munusu kwrwi jagani borok rok. Ukraine, Russia, United States, borokni aswk ha kwbang borok khe kok. India o khe borok kwbang ha kok. Mo machine rok asole borok biyal ni jaga borok swnamwi no khlai. Oro phaikha tamo. Borok kintu seleng thangwi khe tamo, tabukni borok naidi. Prai no bohok kotor, bohok chikon borok kwrwi khai. Agibo are bohok chikon na bagwi bui tai beyam ma khaio. Dumbbell ma tisao, barbell ma tisao. Agi chini Tiprasa rok samung tangna bagwi bohok khosor khaklap kuar naithok rok jai. Tamo Tiprasa rok nai nai. Ora londa londa phunukliya, oro londa kwbangma achukjak. Pump set choita, tractor ekta, transport vehicle ekta, spray machine, tei juda juda kwbangma manwi rok rijaknai, manwi ni kintu biyal ni. Ang prai somoi so, please, tamo nang abo sadi, ta phaldi abo. Phalmani kaisa pap, ang bo holono thangnai ekta program o ma sakha. Norok onegwi kwrwi phano phal chamani kaisa pap sa. Je poribaro jaga phalwi chuak nungo, bidesho thango, buphani bekereng tlangnani bagwi jaga phalkai, a poribar tei narwkliya, abo kwmai thangnai. Onek borokno chwng agi sama khwnamle, ani buphani bekereng Kolkata tlangnani bagwi jaga kanisa ma phalkhe. Bini aphuru bwswk jaga tongmani 16 kani. 10 bochor pore ek kani phan jaga kwrwi. Phalmani, nono rimani mani. Ishwar nono rimani. Sorkar nono rimani. Sorkar nono baini sinikha. Ishwar jodi, Bhogoban jodi, swnamnai jodi nono siniya khe, Jibon Debbarma sininai di. Bo siniya. Swnamnai nini bisingtwi, nini bisingtwi nono sinikha, nono rwkha tractor. Ar nwng phano, nwng jibono tei nwng khai manglak. Manmano ta phal, bebohar khai. Bebohar khai kuchugo kadi. Tini doctor, engineer, Tiprasa rok, aborok ki doctor, engineer ni bwsa manglak? Maximum krishok ni bwsla no. Bwsa bwtwi rok. Chwng agi hostel o tongnai rok prai no kintu krishok ni bwsa rok. Koyekjon sorkari chakri khainai bwsa rok. Maximum. So, krishi kajo bo phan tongo. Norok abo khlai. Ta sele de. Chwng sele khe chwng kwmai thango. Ang siyani chowkidar awar ni khorok bwswk phaijak tini, yak tisa, koijon tong. Norokno tam rinai, borok bagwi bo list tong. Khogesh babu, mannai de tini. Tini mannai. Bolo, bono kintu bebostha khaida, please make the arrangement, nong lage dibe. Karon tulasi rok tabuk krishi kaj khainai kaisa juar sok khaikha, bono kaham kaham khe manwi khaina. Bono kok, ebong khlai tai onek tongo, thasing ang khe samani je minister ni onek kichu khai, kintu teibo khlaiya tongphai. Teibo so many things. Mane, norok nukna, school kwtal twi phaikha, eker por ek twi tongo, Basaibari, Behalabari, Asarbari, ar somosto jaga tokrubwi, taoise swnamnani budget tubunani. Miya bo to chief engineer secretary nugwi sakha, these are the six roads bo ma khlainai. Kamalpur bai ma swplanai Khowaino. Nobonjoy theke Mungiakami, Tulasibok, Champahor block, bylane lama khlai obono NH National Highway ni bising ma danai. Chwng jugajug chini kaham khe je thanglai phailai mannai, bebsa banijyo kaham wngnai. Omorok ang khlai tongo, kintu jara village level ni no samung tangnai rok, norok kintu saktari samung ma tang. Bishes bhabe chini chairman chongjak, vice chairman chongjak, social activist rok, Rajesh Babu song, Trithik song, chini Subon Singh Babu song, norok daityo ma tini. Ta ek di, ano ek khai kintu muino nwng sob somoi egwi tongdi, puila simi thok kwtwng bahai wngnai. Ha? Bwrwi rok mai somono sio, thok kukur lung lung ya ni ageno mui rikha, ek di, a mui te wngya, ses. Thok bahai khe mun, ano swgo, are ang to mai song chanai, kumlwngni cherai, ano swgo ang sao, "Are thok munri, sommosok muino thok khijonni." Sir, bahai khe thok mun, ni bwkhnai bugwi swgo. Are karai o joto thok ri phuru, o thok kukur lung lung khai mone khe thok mun khai. Now that is the time. Tini phungo acharai emon bhabe a songkha thok munjak rikha. Tamkha ang bono nung nungwi cha phuru bo sao, very good, khub kaham songkha. Thok munya kaisa bagwi simi se mui chaya wngkha. So ang nono sana muchung, tani omo kok samani somaj, dopha, hoda, haste, mane rajyono chapnani hwnkhe ege boro boro somosya tong abo thik mani. Nang bagwi 7:30 o biya khoroksa borok call khlaimani, 26 bar call rwkha. Ang bo meeting o achukjak tak ang, a chuak kephek ni kok jodi khwnakhai, ani a German ni borok bai kok samani je flow tong tong na flow bai tong. Ang da hamani 26 bar call khe a bo da khlai di ba. Bini bisingo ja twi kwbrak hapmani abo dagi dagi bono khai di, khai di, khai di. Eba khai ya. 26 bar call khe ang phone phan lengjagwi waisa khai khai khai. Phone bo to leng aswk khe call hap paikha. Kuno din ekbar bai jodi manya, phone manliya, ano ya je kuno borok no. Aphuru uansukdi mo borok bai phone gana kwrwi, ba bo tubuna rok thangkha, ba bo khi nogo hapkha, ba bo bini poribar ni kuno kok takhuk ni bepar phan nai tongkha. Tei 15-20 minute pore tei waisa try khe. Wait. Nasingna swrwngnai. Are, bar bar nwng o mobile ang bai chaljak. Nwng oro 1000 bar call khaini khe o mobile khabrum de phaino ba. Mobile jodi sar ni tak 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 khabrum phaima rwgele 26 bar call khlaidi, bo mobile manwi thani. Ar mobile to himwi maya bla. Common sense ba. Leader rokno jontrona. Baksa elakani onek borok nukgo ang. Ang tini Champahor phino. Othocho Champahor borokno tini ang quarter o achukjak. Are, ang to tini Champahor o thangnai. Nini problem tongkhe nini to ang Champahor malai ma kamo. Na, bo personal kok salai. Bini personal kok tamo? Sui hai kaisa bini personal kok. O priority group o ration card convert khe. Abo ki kun ekta private kok wngma khai na? Dorok sam. Are aboni bagwi se songothon, aboni bagwi se sorkar. Ribla to gundai ribun sudu recommendation rimung riya. Concern minister, secretary, director, DM porjonto. Ang abono sani. Tapos swkang ano report rwo. Ani mungtwi Animesh Debbarmano Gopal Nogoro ration dealer rijak la. Tapos ni khunjuo twi kutung luwi. Twi kutung luna nangnai to sina nai, tangwi twi kutung lusai. Pun rok, musuk rok jokhon khunjuo yong klai, abo kintu twi kutung lu. Ang somoi nosto ta khaikha. Animesh Debbarma mannai abo sa. Ha, yes, I am going to issue. Ekta montri order rwkha paikha, abono ki bar bar khe bo change khailai bai. Amtwi nangnungya somoibo nosto ta khaikha. Karon bo sama pore ang tewaisa a channel o khujma khaikha. Montri theke secretary, director, DM, SDM jora. Ani jemon somosya swkha, bono somosya swkha. Tarpor bo ma khlaikha. So, repetitive work khlaidi, somoi nosto ta. System o tongdi. Ang nono sao, neta thani 5000 rang nangya no Ayushman card khe. Miya swkang thanai hasingni borok. Ha? Borokni Ayushman card tongma bagwi somosto chikitsa free. Kintu bithi painani borok kisa rang neba ang saka songe songe patao, tubdi. Kichu kichu bithi manya ni thang card. Aro sorkar, leader, minister chubai mankhe chwng aro chubai mano. Kintu baksa borok Ayushman card khlainani 5 lakh taka jora nini free. 5 lakh taka ki mukher kok, ang nije Ayushman card khlai. Tamle ang 5 lakh taka nijeni puisa khoros khai tongo. Jekhane Ayushman card de ani. So facilities nahana rwdi. Oro hasing chini PO, principal officer, Jibon jebhabe sana chesta khaikha, kintu bo sai manliya. Agriculture o emon subida tongo tabuk. Nwng sandi, list ridi, obossoi nadi. Agi nahailiya tabuk. Aboni bagwi rajniti bo dorkar kwrwi. Tei kwbang ang kok saliya, karon bwrwi rok jokhon kok sana chengo, aphuru mungsa tongo. Bwrwi rok hall bising kok sao mane mungsa tongo. So borok dorjo kwrwi kha. Jara Dima Hasao bwskang achukjak borok bhodrota ni bagwi sini sini ma tongla. Ha? Baksa bhodro wngnani bagwi lama buphaya tongla, hakhe nailai bwskang achukde. O kwrwi ase tini mo program successful wngthung, kintu next year abo kaham khe khlainani bagwi please talk to me also. We'll do in a better manner. Kaham khe khlainai chwng. Jotono belai bai khlai hambai. Musuk kok saina kok mwthakha. Jai Hind.